Saludos, ami ta Rene Martina ku 40 aña di eksperensia. Awor aki tur djaluna den un sita ku bo salú, kaminda mi lo bai splika bo kiko ta kome i bebe loke ta bo salú, kiko bo mes por hasi pa kuida bo salú pa evitá malesa. Pasobra kere mi, despues di 40 aña nos tur ta haña nos ku e ta yega bin bati na bo porta. Anto bo mester sa kon kuida bo mes. Tur djaluna, mitá di ocho, riba Pika Pika TV. Shownan tur, bonochi, bonochi, bonochi. Pa mi ta un inmenso placer di tei hunto ku bosnan awe nochi. Mi amoresnan, mi ta spera ku bosnan a pasa un dushi Pasku di Resurekshon awe riba e di dos dia di Pasku di Resurekshon. Ku nos a pas'el den famia, masha trankil, masha dushi, kome hopi, pero tene en kuenta ku Bo salú! Sigur sigur, awe nochi nos tin atrobe un programa ku Dòkter Rene Martina ku un sita pa bo salú. Awe nos ta ban papia over a petishon di nos mucha mespel ku problemanan ku pankreas. Pankreas ta alvleesklier. Bonochi bonochi na mi wak. Bonochi Nair, bonochi. Anto Florencia tambe, bonochi, welkom, welkom. Laga mi welkom tambe Rene mesora. Rene, bonochi. Bonochi, m'a mira bo ta hari den chiki chiki. Ora m'a bisa a petishon di mucha mespel. Mira bo hari ei. Ja, e mespel e pone mi kòrda e tempu mi ta studiante na Hulanda hopi, hopi, hopi aña pasá. I e tempu no ta tin kaminda mi ta e tempu ei na Rotterdam den Alexanderpolder, no ta tin masha mucha di koló, nada di e kos, dus ta den makamba nos tabata anda semper. Anto tin ora nos ta sinta soña dje muchanan koló e mespel, ta p'esei mester a hari. Pero esei ta mas ku 50 aña pasá. Ok, ok, ok. Aki nana tambe. Bon tardi, Roxanne. Konta, konta. Bon nochi. Aki nan, bon tardi, seka bosnan ya bandanan. Sigur, sigur. Sigur, sigur. Shona, mi ke bisa awe nochi, no, preguntanan ku bosnan tin, bosnan por pone nan den um, e comments nan, anto den recta final, ora ku René kabe duna tur klase di splikashon, anto e ora ei nos ta pasa dor di e preguntanan, anto e ta duna bosnan e e kontesta i konsehonan. Bon, dus René, welkom. Ami ta skucha. Welkom Shonan, bon bini anto un felis Pasku di Resurekshon. Sí, um, un nieuw begin. Awor, ablief? Un nieuw begin. Sí, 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 resusitá, sí. Um, pero nos tin ku kòrda sí tambe ku Hesus a yuna 40 dia. Aha. I ora bo lanta di nobo tambe bo tin tres dia sin kome, no? So ta di tres dia. Sí. Anto, pasobra si bo wak bon, un kos nos a wòrdu dañá kuné ta e echo ku tur okashon, tur situashon ta komementu. Komementu, komementu, komementu. Anto si tin un órgano ku nunka niun hende ta papia nada di dje, dus bo sa ni me ke ta eksistí, bo sa ni mes ora ta duna síntoma i ku ta super gevoelig pa loke nos ta kome ta e pankreas. E pankreas por pone okashoná problema den tripa, otro kaminda etcetera, pero nos no ta kai riba e pankreas mes. Ok, nos tin un par di plachi einan, uno ku ta splika e posishon, e lugá kaminda e pankreas ta i e ta konsistí di un kabes i un rabo i un pida in between. Sí. Esei bo mester ta plachi uno. Anto e pankreas ta. Laga mi bai n'e plachinan. Ta mas fácil e ora ei. Na mi kuminsá. M'a m'a pone plachinan na na e volgorde ku bo a manda mi nan. Sí, e volgorde ku nan a drenta, esei ta unu. Ok. Ok, awel bon. Nos ta ban. Eso. Sí, esaki ta uno segun mi of dos, pero no importa, dos ta casi mesco. Esaki bo ta mira e posicion di e pancreas que ta patras di e stoma. E no ta masha grandi, un 12 pa 15 centimeter, anto bo ta mira e cabes den e bocht e tripa ta kue. Anto e pira ku ta bai e tail of e rabo ku ta bai te ayanan. E ta transportá e bo tin un tubo tambe einan bo ta mira esun bèrdè ta e galblaas anto esun mas ariba ei ta e igra. Sí. Niun órgano manera mi a bisa diferente bia kaba no ta pará riba su mes e ta parti di un sistema. E pánkreas ta parti di dos sistema bo bisa tres pasobra di henter e kurpa mes pero e ta parti di e sistema digestivo. Dus e ta influenciá nos digestion masha masha hopi mes i e tin masha kos di haber ku e gal i ku e vertering, e digestion di kuminda en general. So e pankreas ta produsí tambe loke nos ta yama enzimen. Enzimennan ta supstansianan ku tin di haber ku nos digestion i pa kada tipo di kuminda tin un enzim espesífikamente. I kòrda bon, tur e konan ku mi ta papia awor aki ta konan ku nan a deskubrí i ainda falta mas pa deskubrí, pasobra tin hopi mas kos ku e pankreas ta hasi ku ainda nos no sa kiko ta kiko. Entonces e pankreas ta produsí tres tipo di enzim. Bon, bo bai spesifik p'e fanátikonan, amilase, lipase i protease. Amilase, bon, nos kuminsá ku protease, ta mas fásil pasobra esei ta zona manera ta e ta e ta kos. Protease ta pa digestion di proteina, protease, digestion di proteina. Anto nos tin tambe lipase, lipo, ku tin haber ku vèt, Dus ta pa e digestion di vet, anda bo tin e biaha atrobe, Rita. Sí, ta di konto. Bo tin bo glasi ku awa, mi ke men di ta kon, ta kon, ta ki bo ta hasi promé ku programa, René? Mi No, ta René, cumpli cu- laga mi, laga mi kita e plachi pasobra tin un konta bai bon ku bo ki. No, no, ta un adiccion cu mi tin cu mi ta prome cu cierto cos mi ta hacié semper. Ma bebe un kopi koffie, that's it. Ah, ma kere, ma, ma kere bo ta bira nervioso ora bo haña bo dilanti camera of ta, ya, mi ke bisa ku ta ami pasobra, ya, mi ta nada bijzonder. Ai, ai, ai. Laga mi Sí, pone pa, mi plachi bek, bo? sí, pa no pa proba atrobe. Ate, bo mira, ta mi falta atrobe. Ai, no, yu. Sí, nos tin e páncreas ku ta produsí tres tipo di enzime, protease, amilase, lipase. Dus e, e tres kumindanan kardinal ku nos ta kome i Kòrda bon tambe ku e sistema di e kurpa ki ta basá riba kon e kurpa ta funshoná 10,000 aña pasá i ainda e kurpa ta adaptando na e forma ku nos ta kome awendia. Pasobra si bo ripará den e enzimanan ei, amilase, lipase, protease, e amilase ta pa e karbohidratonan, lokual nos ta kome masha hopi mes awendia, E lipase e pa e vetnan i protease pa e proteina. Dus ora ku bo kome proteina, kome karni por ehemplo, e pankreas ta release protease. E problema ta e pankreas ta hopi bia ora ku nos kome kos muchu bruá. Anto esei ta nèt un kos ku nos ta hasi awendia, pasobra nos kuminda a bai un direkshon ku Bo wak awe mes mi a bisa e e buffetnan ku nan tin awendia ta delastre un kotin riba den e kona ei. I pa bisa boso frankamente shownan, mas mi profundisá den e koki ya bo mi tin basta aña ta hasié, bo sa poko a poko bo ta haña, no bisa miedu pero bo ta kome sierto kos ku koutela i bo ta kuminsá baha e kantidat di kuminda ku bo ta kome drástikamente pasobra esei ta un kos ku nos ta venená nos kurpa kuné òf ku nos ta kome tur dia ta e kuminda. Awor e ta fastioso pasobra nos a kustumá kome bou di tur sirkunshon, sirkunstansia, tres be pa dia etsetera. Nan a pone kosnan den e kumindanan pa hasi nos. adikto na sierto den sierto sentido, ban bisa duna tur kos hasi nan un tiki zoet, duna nan sierto smaak, dus ku ora nos haña un kos puro nos no ta gust'é, pasobra nos no kustumá ku e smaak ei. Nos a kustumá ku e smaak kaminda tin tur kos ariba, tur kos ku nan a spuit, salu, tur kos ku nan a tira riba dje, suku, etsetera, kon nan manera ketchup, mayonèse, tur e kos ei ta traha pa krea un gusto pa bo kome nan na hopi mes. Entonces e pankreas sin embargo òf alvleesklier, manera Nair a bisa nos, kòrda nos bia pasá. Korekto, e bo kòrda bon. Sí, sí, bon. Sentí ta kòrda e kosnan si be banda ei. Eske foi e kolo i mes ta koi 50 aña pasá, pero ta ainda e ta bita kòrd'el. Awèl, bon to. Manera ta bisa, no? Recordar es vivir, repetir es mejor. Maybe, maybe, maybe. Ok. No tur ora ta bon pa repetí sierto kos. No, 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 pero kos bon bo no ta lubidá. That's something else, sí. Ok, enzima, enzima, bo ta bruha mi, Rita. Enzima, bo ta hiba mi leu fe kas. Ok, e pankreas tambe e ta neutralisá e maagzuur. Nos tin kòrda bon ku e stoma ta produsí un ásido ku ta e stoma so por soportá. I ta p'esei generalmente ora e ásido e bira muchu tempu, e keda muchu tempu, e keda desidea muchu tempu, e ta bora e stoma gewoon. I bo mester bo kohe e ásido ei mes pone riba un mesa, e ta bora e mesa ei. Ta e stoma so ta traha pa por resistí e ásido ei. Anto ta p'esei tambe awendia ora bo haña remedi, bo basta remedi nan ta na bo mesora un kos pa kalma e asides di e stoma pa bo no haña reakshon despues. Dus e pankreas ta redusí òf manehá, kontrolá e asides dor di e sodium bikarbonaat òf no natrium bikarbonaat etsetera etsetera. I nos ta mira eigenlijk ku awendia e kosnan ku nos ta kome mas tantu ta pan, vèt i karni i esun ku a kue merkado kompletamente ta zetmeel, karbohidrato. Karbohidrato ta tur kome manera pan, aros, batata, pasta, etsetera. Dus es tipikonan. Anto bo tin ku komprende si bo tin ku hasi un distinshon Lokual ku bo ta haña den naturalesa ku bo por kome mesora ta ménos dañino ku algu ku ta prosesá. Verwerk. Bo a bisa, ya, lástima pa e panaderonan, pasobra ya nan tambe tin ku biba, pero bo tin ku kòrda ku pan ta un kos ku ta prosesá i bo no ta hañ'é den naturalesa. Bo no ta hañ'é naturalesa den den pan ku bo ta kohe kome asina. Dus ta mas importante, importante pa. E pan ta mas natural posibel, menos kosnan añadí. Manera bo a bisa na Italia, su bibi nan basta aña, e hendenan ta kumpra pan tur dia. Ok, e pan ei masha sabroso mes, pero ta un dia so bo por kome kasi, pasobra siguiente dia e pan ei ta pieda pieda. Bo por dal un yuana of un hende mes ku ne mata. Dus e pan ei ta men ke ta menos kosnan aden pa e wanta etcetera. Bo ta haña sinembargo sierto pan bo ta kome bo ta kumpra nan despues 30 dia ainda ta fluffy fluffy bon bon. Dus esei ta men ke ta e hopi prosesá tin hopi kos aden ke kurpa no ta E kurpa no ta rekonosé. Pasobra esei ta e kos importante. Ku ora bon 10.000 aña pasá niun dje konan ku nos ta kome awendia kasi nos no tabata tin. Entonces e kurpa no ta rekonosé nan. Si bo pone un kome karni mes, e kurpa ta rekonosé karni pasobra 10.000 aña pasá nos tabata kome karni i te asta nos ta kome kurú mes. Donde ta ta algo genéticamente den nos programacion di nos célulanan e ta den sistema cu nos ta reconoce esey. No ke men cu bo tin bay come hopi of algo por lo que sea, pero e curpa ta reconoce. Anto bon pesey tambe baña awendia e carnivore diet cu nan a bo ta tende hopi di dje ultimamente, caminento come carni so. I ta resultá ku nan tin bon efekto. E problema no ta e karni, e problema ta e lokual ku ta sosodé ku e karni awendia promé ku nos pega na komé. Bo ta komprendé ku nan ta spuit tur klase di kos etsetera pa e baka òf loke sea no haña malesa òf keda mas yena mas lihe posibel. Dus tur e kos nos trae den nan skupa. E hormonanan. Korekto, entre otro. Anto e pankreas dus ta parti di e kurpa den su totalidat, pero tambe e ta parti di e sistema digestivo. Dus e spijsverteringsstelsel, e ta yuda dus e digestion, e ta traha konhuntamente ku e galblaas pa e vertering, e digestion di vèt. Pero e pánkreas ta un ròl masha importante tambe den e sistema endokrinológiko, dus ku ta e sistema hormonal. Dus e produkshon di e glándula pánkreas ta un klier. E ta produsí tambe sierto hormonasnan, entre otro insulina ta un hormon ku ta produsí i glucagon ta e otro mas konosí. Aparte di esei, e dosnan e tin mas hormonas ta produsí, pero bo no ta tende nunka niun hende ta papia over di dje, kasi bo no ta tende niun hende over di e pankreas mes tampoko. Dus pero den e sistema hormonal tambe e ta hunga un ròl hopi grandi. I tur kos den e sistema hormonal ta relatá ku otro. Un ta pasobra ban bisa bo regla a brua ta den e sistema hormonal, e pánkreas tambe ta den e sistema hormonal, e lo tin konsekuensia pa e pánkreas tambe. Bo por manda? Dus esei ta e lokual ku ta pasa ku e sistema. P'esei bo no por wak un órgano riba su mes, pero semper bo tin ku wak un sistema. I kòrda bon, e pánkreas ta traha konhuntamente ku e igra i e galblaas i tin un efekto grandi riba e tripa. Pa daba un ehèmpel, awendia bo ta hende tin serai kurpa i ta promé kos ku bo ta tende, ah, bebe mas awa, kome mas zemele. Niun hende no ta bisa bo sa bai wak bo enzimanan, bai wak ki bo pánkreas ta produsí e hormonanan nesesario pa e movishon di e tripa. Unda i meestal, mayoria be ora bai dòkter ki bo ta haña zemele o pa pa yena bo si e zemelenan, fibra, ku ta bai pak bo tripa mas, nan ta bisa bo tin ku bebe mas awa. Awor tur santu hende ta lubidá, aunke awe ta un dia santu, dus ta bon pa mi bis'é, tur santu hende ta lubidá e influensia di e pánkreas riba e sistema digestivo i riba e tripa. E pánkreas i e galblaas mester hasi nan trabou konhuntamente, mandando tantu e enzim komo e gal pa e tripa por digerí lokual ku ta bai den e tripa. Dus, si pánkreas òf galblaas no ta hasi nan trabou, bo ta haña problema den e tripa. No ta un cuestion di ora y bebe mas awa, come mas zemele, come mas fruta. Logicamente e por yuda, pero no ta esey ta e problema. Awor, mayoria hende muhe por corda durante nan ciclus, bo coge bo ciclus, bo ta ripara cu cierto momento bo baimento af ta cambia, depende unda bo ta den bo ciclus. Nobody ever talks about that. Vamos a bai ingles un rato. Niun hende ta papia riba e kos ei tin ora, pero e ta un hecho, si bo paga tino riba e tipo di kos, bo ta ripará, hepa, kiko ta kambia? Pero awendia nos no siña paga tino mas riba nada. Paga tino, si, ah, si. Nos no ta paga tino riba nada mas, ta gewoon nos ta biba pa biba. Anto e kurpa ta duna bo sierto señal. Anto e problema ku e pánkreas ta, òf e challenge ku e pánkreas ta, ku tur e señalnan ku e ta duna ta wòrdu konfundí pa otro kos. Por ehemplo, René, René, promé ku bo sigui, Servani, bonochi. Bo ta puntra kua remedi ta bon pa esei. M'a kumbisa na kuminsamentu di programa ku den rekta final nos ta pasa dor di tur e komentario, preguntanan, anto asina René kontestá tur hende. Ke men keda pendiente, si bo tin mas pregunta, pone nan nechi nechi, anto rei ora ora yega René ta kontestá tur hende e ora ei. Ke men keda pendiente. Bo? Sí. Sí, René, sorry, dal bai. No, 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 interrumpí cuanto bo ke, mi yu. Interrumpí, interrumpí, interrumpí. Ah, well, no corrumpí, no corrumpí, interrumpí. Interrumpí. Ah, bo. Sí, nos a papia di e endocrine functie, dus e problema, dus e, sorry, e funcion di e pancreas pa produci hormonas cu ta word directamente directamente den bo sanger. Awor nos ta kòrda bia pasá òf den un programa pasá nos tabata kuenta di e sanger, ta p'esei mi ta bisa bo no por wak nada riba su mes pasobra si bo sanger no ta bon, Korekto. e pánkreas ta produsí e enzimanan i e hormonanan, nan ta e hormonanan ku ta bai direktamente den e sanger pa nan bai nan destino. Awor si e sanger no ta funshoná debidamente manera mester. Toko ta brua i pega. Ok, nos ta mira e insulina, ku ta un di e hormonnan kardinal ku ta produsí, i glucagon, ku tambe ta un otro hormon. E insulina ta baha e absorbashon di glucose. Glucose ta e suku ku e kurpa ta produsí ora bo kome sierto kos. Dus ban bisa bo kome pan, bo glucose ta subi, bo kome kalke otro kos, un mangel, un ko, e glucose ta subi, anto e glucose ta e bloedsuiker, dus e kurpa ta kombertié, dus no ta suku manera bo ta mira asina, pero e ta kombertié den algu ku yama glucose, ku e kurpa ta usa komo energia pa e por kima, pa e por traha, pa hasi tur kos mes. Awor insulina ta zòrg pa e absorbashon di e glucagon ta bai den tur e sélulanan ku nos tin, mei triones mi sa kuantu sèl, ku tur e sèlanan mester di e glucose pa nan por funshoná. Anto e glucagon ta esun ku ta e ta baha e suku, pero e ta tambe ta e ta sòrg ku ora ku bo no kome òf algu ku e suku ta sali for di e igra, e glucose, kaminda e ta wòrdu wardá pa ora ku bo tin mester di dje. Awor tin un kos ku ta usa mas tantu glucose ku kualke otro parti dje kurpa, ku ta number one den e uso di glucose i bloedsuiker. Nos seleber o sinti, hersenen, ta e grootste verbruiker, e konsumidó mas grandi di glucose. Te asta ku nan ta bisa ku e serebro mes por hasi sierto kos den produkshon etcetera di glucose, pero dat wil ik even in het midden laten. Pero e ta esun ku ta usa mas tantu i e tin tur prioridat. Dus ke men ora bo glucose, bo bloedsuiker, no ta wòrdu apsorbá sufisiente debidamente, si ban bisa bo mester apsorbá dies unidat, bo ta apsorbá sinku so, tur e sinkunan ei ta bai pa e seleber. Pasobra e seleber, e hersenen ta un un órgano preferensial ku mester pa e otro kosnan keda funshoná. Anto na di dos lugá nos ta mira e glucose, e bloedsuiker, e parti di e kurpa ku ta konsumié mas tantu, ku ta us'é mas tantu, ta e e zenuwstelsel, e sistema nervioso. Ta number dos den e konsumo di glucose oftewel bloedsuiker. E uno ta e seleber i uno tin e prioridat. Dus ta p'esei pa mester ora un hende tin suku, nan ta bisa sufri di neuropatia pasobra e no tin sufisiente glucose, bloedsuiker, pa e nervionan tambe haña. Anto di mes e ora e nervionan ta kuminsá bai atras, bo ta kuminsá desaroyá ku una manera neuropatia etcetera. Dus esaki ta e dos kosnan mas importante, no no mas importante pero e dosnan ku e páncreas ta produsí. Bo tin tambe mas hormon ku e páncreas ta produsí, somatastina, somatostatina, secretina, etcetera. Tur e kosnan tin di aber ku kon bo ta sinti bo, bo spijsvertering, etcetera. Nan ta afektá den e tripa ku ta produsí serotonina, ku ta un otro tipo di hormon, ora un hende ta depres, etcetera, e serotonina en general ta baha, pero e serotonina, e konsentrashon mas alto ta den e tripa, no den e serebro. So e tripa ta produsí kasi 80% di si e pánkreas aliment'é ku somatostatina, ku ta groeihormoon, tur dos ta konektá ku otro. I tambe nos ta mira ku e pánkreas ta un ròl grandi den gana di kome. Bo a mester di mes ora bo suku ta baha, bo ta haña gana di kome, bo ta haña gana di kome kos dushi, bo ta haña gana di kome mes. I tambe e ta produsí un hormon mas ku ghreline ku ta stimulá e apetit. Ta p'esei bo ta haña tin hende ora e sistema brua, tin hende no por stòp di kome, nan ta keda kome, keda kome, keda kome. Maske nan sa ku no ta bon, nan no por laga di hasi esei. Bo tin ku kòrda bon, e kurpa una bes ke ta adikto, E ta pidi i e ta forsa i e ta make sure ku e ta haña lokual ku e kier. I ta meskos ku e selebro, si e ke un kos e ta busk'é donde ke sea, e ta forsa bo, bo a mester bo ta na kas bo ta haña bo forsa bo ta sali bai kumpra un kos i kome òf un ice cream òf loke sea. Asina leu e koki ta bai i hopi hende ta kere ku. Nan tin control riba cierto cos, pero loke ta trata hormonen, nan ta controla abo. Si un hormon mester bai un cierto caminda, e desvia hasta la vista. Ponente, pancreas ta un rol importante den esei. Awor, con bo ta sa? Dame un plachi mas ei, plachi number Dos? Sí, dame dos un rato. Sí, den dos akinan nos ta mira e pancreas mes ku e ta patras di e stoma. Bo ta mira e slokdarm ta bin ariba, baha den e stoma ku e pancreas ta patras di e stoma. E kabes, dus e parti mas grandi ta pegá ku e tripa, ku ora e kuminda sali e bògt, sali fe di e bògt ei, fe e stoma bai den e bògt pa bai e tripa, bo tin un konekshon einan ku tantu e galblaas i e pankreas. Anto tur dos ta esensial, si bo kome sierto kos vèt pa e pasa e gal i e lipase pa e tripa pa e kurpa por digerí e vèt. Ok, imaginá bo awor bo no por digerí e vèt debidamente, dus ki bo ta haña? Bo ta haña misselijkheid, nausea, bo ta haña ku bo stoma ta produsí mas ásido, ta bira ásido, etc. Ta bira mas zuur, bo ta sinti zure oprispingen, reflux, zuur ta bini ariba, etc. I e koko bo ta sinti ku niun hende riba e santu dia aki ta pensa ku ta pankreas. Nos ot pensa mesora, ah, lo ta bo stoma òf lo ta bo galblaas. Nunka nos no ta yega ni na e konklushon ku por ta pankreas. I ta p'esei e pankreas ta kue nos fe base. Aunke ken dunga beisbòl si, pero e ta kue nos fe base pasobra e ta kere ta otro kos. Ah, na Kòrsou tin hopi talento pa beisbòl. Awel si, kaba ta pankreas ta un gaba un pego. Sí, e pankreas ta un fundeshi importante paso bo ta bo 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 ta bo ta fay'é paso si bo ripará kon e pankreas por hasi algu ku bo ta ripará, por ehempel bo baimentu af. E por kambia e baimentu af, e por kambia di koló, etcetera. E por kambia ku bo ta mira supstansianan, kumindanan den bo af, etcetera. Nos no ta pensa riba pankreas, nos ta pensa stoma, nos ta pensa galblaas, nos ta pensa tripa, pero nos tin ku pensa sin a pensa pankreas. Doló di stoma, bo ta mira e pankreas ta kore nèt tras di e stoma, bo ta sinti e doló einan, bo no ta pensa ta stoma, e ta strala e bai otro kaminda. Nos ta pensa atrobe mesora ku ta stoma. Bo por sinti nausea, bo por sinti gana di saka, bo por sinti esei tambe despues di kome tambe ta un indikashon ku ta pankreas. E ta e doló ku bo por sinti ora ta un ya papiamentu mi sa p'aki pero un zeurende pijn por ta zeur tambe ta papiamentu pero un zeurende pijn patras di e stoma ei bo por sinti ora e doló ta radia bai te den bo lomba bou di bo schouderblad yen ku bo ta sinti ku nos Seriamente keremi, so mi ta den e koki 40 aña kaba, nos no ta pensa riba pankreas den prome instante. Pero awor René, si bo pankreas no ta funshoná bon, e por tin di haber ku dor di ku tin ora ora bo kome bo no ta kou bon? Of esei no tin nada di haber? Bon, e digestion ta konsistí di promé parti di e digestion ta kuminsá den e boka, kaminda bo ta kou e kuminda pa e kuminda meskla ku e saliva ku ta eskupi ku ya tambe ta kontené sierto enzima ku ta bai prepará e kuminda pa ora e yega den e stoma e ta voorbewerkt, e ta parsialmente prepará pa yega den e stoma. Awor, bo ta kou rápido, bo ta spula e kuminda mand'é abou ku awa, dus bo imaginá bo ku e problema a kuminsá kaba pasobra e stoma ta hañ'é ku un kuminda ku e no por hasi su trabou. Dus e kos, bo tin ku mira e kurpa manera un lopende band ku bo ta haña diferente hende pará na e lopende band, ta un band ku ta move, kada un ta hasi nan parti. Anto ora nan kaba hasi nan parti, nan ta pas'é pa e siguiente persona p'e hasi su parti. Dus e parti di e boka, e koumentu, etcetera, e skupi, etcetera, ta e promé stap den e digestion. Dus ta p'esei bo tin ku siña, aunke hopi di nos tin ku siñ'é, pasobra tin ora nos ta kome demasiado rápido, nos ta guli, etcetera, papia ku kuminda den boka, etcetera, ku ta stroba e proseso ei. Ya. Sí, bo pregunta ta válido, Rita, pasobra en bèrdat ku bo no ta kome kuminda bon, ku bo ta kome demasiado rápido i asina rápido ku bo tin ku spul'é ku mand'é abou ku awa òf ku bebe, hasta la vista. I p'esei ta bon pa ora bo ta kome, pa kome ku tal rapides ku bo no Dus rapidez of slowheid, ku bo no ta nesesario pa bo spul'é mand'é abou ku awa. Pasobra si bo spul'é mand'é abou ku awa, ke men ku abo no ta kou sufisiente i ta p'esei e ta pega den e slokdarm. I nos ta mira esei vooral ban bisa ku un kome aros, bo kome demasiado rapido bo ta pega tur bo tubonan te la mano. Ama yega mira hende dal dal dos mordí den un boka di kuminda mand'é abou. Mi ta bisa, ma bon, e shon aki a kou? Korektamente. E nos ta balo einan kaba e kos ta kuminsá i e ta bai kousa problema otro kaminda. Anto ora bo bisa un hende ya bo se kou mas achter sa bo ta ta hopi kèns. Oke, esei ta e plachi dos, nos ta bai plachi tres. Plachi tres ta e sistema endokrinológiko, dus e parti kaminda bo ta mira e pánkreas tambe ta skibí einan, ku ta parti di e ku ta parti di e sistema hormonal. Aki ta pone e ke e koka drenta i mira kon mira. Ana ta bisa Dòkter Martina ta pone mi mi ser muchu atento riba su lèsnan. Mi no tin mag di kome nada ku glukosa, laktosa, fruktosa. Mi ta skucha hopi lergierigheid. Sí, glucose, glucose, nos tin kòrda glucose ta e suku ku e kurpo mes ta produsí. Lactose ta tin aber ku melk, lechi, etcetera. Oké, pero laga nos no dwal af. Sí, despues nos ta bin bèk riba dje, Ana. Sí. Sí, ah, esaki ta e páncreas den e sistema endocrinológico, dus den e sistema hormonal. Dus bo ta mira den e sistema ei tambe e ovarianan si kende muhé. Dus no ta asina ku si e sistema ei brua, ku e páncreas ta keda riba su pasobra tur henter e sistema ta traha huntu. Nos ta mira e ta kuminsá ku hipotalamus den e celebro, e hipofise, e schildklier, Esei nos papia siman pasá ampliamente. E thymusklier ku tin di aber ku nos resistensia. Nos ta mira e pankreas ei den, nos ta mira e bijniernan ku ta e reserva ku ta produsí sierto hormonasnan i ku ta produsí e hormonanan di strès. I nos ta mira tambe si ke hende hòmber testíkulo, si hende muhé ovario. Dus e pankreas ta kai bou di dos sistema. E ta bou di e sistema digestivo i bou di e sistema endokrinológiko. Dus, i tambe bo por konta bisa ku e ta parti di e kurpa den su totalidat ku tin un ku ta afektá otro. Pasobra bo bisa un pánkreas, por ehemplo, ta wòrdu afektá dor di schildklierhormoon. Dus, tur e konan ki tin di aber ku otro. Anto ta p'esei mi ta keda ripití pasobra pánkreas kasi bo no ta tendé nunka. I ora hende haña, por ehempel, tambe kanser na pánkreas, ta koku semper kasi nan ta deskubrí e lat, pasobra e señalnan ku e kurpa ta duna, nos no ta rekonosé nan. Oké, si nos bai plachi kuater awor. Sí. Oké, aki nan ta mira den plachi kuater ta e áreanan ku ta hasi doló dependiendo di kua órgano ta haciendo fastioso. Si bo wak bon den henter e plachi aki, bon ta mira pancreas. Bon ta mira pancreas den niun di e e kon aki. Dus, pero e pancreas ta coincidi cu diferente otro, por ejemplo, e hígado y e lever y e galblaas, e stoma, etcetera, manera nos a mira awor, tin ora tin hende tin ku nan ta sinti un dolor den nan lomba, nan ta kere ta lomba tin ora, etcetera. Pero e por ta òf depende kua banda e ta, òf e galblaas òf e òf e pankreas. Ounke ku e pankreas ta kapas di okashoná doló den tur dos banda di e lomba. Pasobra e pankreas ta kore di e stoma bai te n'e igra i e ta konektá ku e e kòp di e pankreas, e kabes di e pankreas, ta via kual e galblas ta manda tambe e gal den e tripa. Dus esaki ta un di e rasonnan ku pankreas ta wak nos por yam'é e the forgetten, the forgotten organ, e organo sekreto ku ta disfunshoná tin ora. Ok, nos a mira e. E dolónan, e síntomanan ku e pánkreas por duna, dus nos a mira e baimentu afo wòrdu afektá, e doló di barika, e ta radia bai un kaminda, bo ta haña náusea, bo por haña te asta sakamentu. Dus ora bo haña sakamentu, ke nos ta pensa? E mesora, ah, bo kome algu robes. Right. Bo kome algu robes, bo kome algu putrí, etcétera, dus ku no ta bon, dus p'esei bo kurpa ke sak'el bèk. Si parsialmente ta asina, ora bo kome algu ku no ta bon, e promé reakshon, nos ta mira esei ka baby mas fuerte, bo ta saka mas lie. Pero e kos ta, si ta e pánkreas no ta su trabou, tambe bo paña e síntoma ei ku ta e sakamentu, Misselijkheid, dus nausea, i vooral e stoma, anto vooral si bo ta hañ'é despues di kuminda. Atrobe nos hopi bia ta kai den e trampa ei ku nos ta pensa mesora, ah, ta bo stoma, ta kiko, etcetera, i bo ta haña ku darmentu hende ta bai hospital ora kome algu robes, nan ta laba stoma, pòmp i saka toko afó, pero e pankreas, anto e kos ta ku e pankreas ku e ta drumi E no ta duna dje tantu síntoma ei tur ora. I ora e duna e síntomanan, nan ta skondí, despues ta bolbe bai drumi un rato bèk atrobe, pone ku nos ta lubidá. Nos ta bolbe bai kome hasi e kos etsetera, brua e sistema. Oke, asta ora bo ta pèrdida di apetit, tin hopi hende ta sufri di pèrdida di apetit, di ripiente nan no sa dikon etsetera, Nan ta bisa por tata suku of kiko, pero pèrdida di apetit tin di haber ku e pankreas, entre otro, e por tin haber ku otro kos tambe. Pero e pankreas mes tambe por pone ku e por tin un efekto riba e suku. Dus gewichtsverlies, pèrdida di peso, pèrdida di apetit, pensa riba e pankreas pasobra atrobe ta e ultimo kos ku nos ta pensa ariba dje. Ok, nos tin plachi sinku. No, esaki ta sinku, si. Ya. Ok, ora e seis anto. No, esaki ta sinku. Ah, esaki ta sinku. Si. Ok, akinan bo ta mira den e plachi aki kon insulina ta funshoná. Bo tin ku mira insulina manera un yabi, un yabi ku ta pas riba e slòt, riba e sèl, anto e ta drei e slòt habri ku e suku, e glucose, no konfundí ku suku normal, pero e glucose por drenta e sèl. Anto kinan ta bin un kos fastioso, pasobra awendia nan ta brua nos, dor ku nan ta traha yen kos pa nos usa ku ta sugar free, ku kiko o zero o kiko o torna ke bolbe, pero nos tin ku kòrda un kos, e kurpo humano no sa tur e kone, no ta rekonosé e kone, dus ora e haña e smak di algu zut, Sin ku tin suku si òf nò, pero e smak e ta haña, anto esei ta pone ku e ta produsí insulina. Manera un dadel asina ei, René. Dadel ta zut. Sí, no, pero dadel ta oké, pasobra dadel tin en bèrdat e ta e ta influensiá e glucose, e bloedsuiker. Pero mismo ku un produkto manera awendia bo ta haña un produkto zero. Sí. Supuestamente no tin suku aden. Correcto. I no tin suku necesariamente, pero e smaak si ta zoet. Ja. Anto e smaak ei, so bo kurpa ta sinti e smaak ei, asina ta rekonosé, ah, ta suku, glucose, dus laga mi produsí insulina. Okay. Dus einan bo ta haña ontlading di insulina. Sí. Awor bo ta haña frutanan tambe tin nan propio zoetigheid kuné. Bon, ami ta bisa fruta ta algo ku bo ta haña den naturalesa. Sí. I tur kos, tur kos ku bo ta haña den naturalesa ta konta un ròl diferente p'e. Ounke awendia nan ta bisa ora bo tin suku, evitá Cierto fruta tambe bo tin cu evita. Pero e fruta, a pesar di cu ta un cos natural, tambe ta trigger e smaak cu tambe por pone e curpa release insulina. Pero e idea ta mas bien cu bo no ta usa nada di sucu. Bo ta usa cosnan zero, etcetera, loke sea, pero toch Tòg e kurpa ta haña e smak, dus e smak pa pelenan riba e lenga ta distinguí, hepa, mi ta komiendo suku, dus laga mi produsí insulina. Dus kada bia ku bo usa algu ku no tin suku pero sí tin e smak zut, e ta release pone ku bo kurpa ta produsí insulina. Anto un dado momento bo ta haña loke nos ta yama insulina resistensi. Dus ke kurpa no ta reakshoná debidamente mas riba insulina. Dus ora bo kome algu ku ta subi e suku, e insulina ya no ta hasi su trabou, anto bo suku ta subi. Dus bo ta haña bo ta bai midi, bo ta bai serka dòkter, nan ta midi suku, nan ta bisa bo señora bo suku ta altu. No usa nada di suku, no usa kiko etcetera, no usa tal nada mas. Pero bo ta usando, nan ta bisa bo nada, bon e no ta konosí tampoko dje tante, nan ta bisa bo nada di usa, no usa nada ku tin e smak ku ta zoet. Pasobra esei ta juist ora bo tin suku, nan bisa bo no, bo por usa usa tur eseinan, pero nan tambe ta release insulina, anto esei ta okashoná insulina resistensi, dus ku bo ta haña suku. Anto bon, insulina resistensi ta okashoná mas yen di kos mas, pasobra loke ta pasa ta ora ku e glucose, e bloedsuiker no ta drenta e sèl mas pa e por produsí energia manera debe ser, bo insulina e ora ku glucose ta wòrdu e ora kombertí den e vèt i ta bai wòrdu wardá den e sistema. Dus bo ta haña bo ta subi peso, pero bo ta haña mas bien e vèt entre e organo, órganonan, por ehemplo, hopi hende tende awendia di un vervette lever, bo tin hopi vèt riba bo igra. Okay. Dus esakinan tin di haber ku bo ta desaroyá e vèt riba e igra e ora ei, i tambe ya nan ta pone bo riba e dieta ora ei sin vèt, sin nada dje kone, pero atrobe Nos no ta papia di stimulá e pánkreas pa ataká e sistema ei. Dus bo ta mira kon importante e ròl di e pánkreas ta den e kurpa, den e sistema i ku bo ta haña diferente síntoma ku ta pone bo kere ku ta otro kos. Oké, nos ta bai pa plachi seis. Plachi seis nos ta mira esaki tin di haber ku e hormonasnan ku ta wòrdu influensiá dor di e pánkreas i bo ta mira kon sierto hormonasnan bon di e schildklier, leptina ta un di e pánkreas i stoma i growth hormone tambe ta dje pánkreas, kon eseinan ta influensiá si bo kurpa ta kima vèt òf nò. Anto bo ta mira atrobe den esun abou e insulina i e ghreline. Dus den henter e sifra e plachi aki tin un, dos, tres hormoon ku ta relatá, relashoná ku e pankreas. Dus bo ta mira atrobe kon esakinan ta influensiá bo body, bo kurpa den su totalidat i ta pone ku ya, e ta influensiá e sistema di vèt den bo kurpa. Ok, dus nos ta mira ku E pankreas ta un ròl masha masha importante den henter e konan aki. O un manera pa yuda e pankreas ta si nos bai plachi shete bo ta mira esei ta e yunamentu. Yunamentu ta un sistema pa purifiká i pa duna e pankreas rust, deskanso. Dikon? Pasobra ora bo no ta kome etcetera bo kurpa ta haña un chèns pa tuma un rust. I ta p'esei bo ta mira tambe ku ora bo ta malu e kurpa ta e mes ta hasié ku e ta kita bo apetit. Pasobra digestion ta tuma masha hopi energia mes. Anto ora e kurpa ta malu e mester di e energia ei pa e por sana di e prosesonan ku ta andando. Dus bo ta pèrdè apetit ku ta un reakshon sano di e kurpa. Awor ki ta pasa? Ora bo ta pèrdè apetit, kinan ta bisa bo, No, bo mester kome, bo mester kome pa baña forsa, bo mester kome pa baña kiko, bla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 . Ku tur bon intenshon, bo ta duna e hende kuminda, fors'é pa kome, pero no ta esei ta loke e mester dje ora ei. E mester di e yuna pa e kurpa por purifiká su mes. Mi ta kòrda si bos ta kòrda. E awe ta dia di resurreccion. Sí. Pero 40 dia la bai den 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 woestijn. Correcto. 40 dia. Ave Maria Purísima. 40 dia sin come. Bon, awa sí, pero bo ta mira einan tambe kon largo bo por keda sin come. Awa, awa, bo no ta wanta sin awa un un siman. Ja. Rosea di mes ta otro pasobra rosea ta sinku minuut so bo want'é kisas. I nan di rosea bo ta mira tambe e ròl di e sanger ku mi ke keda enfatisá kada bia ku si e sanger no ta bon shonnan ku bo tin problema den e sanger i nos hopi bia tin problema den e sanger pasobra nos tin hopi bia defisiensia, tekortkoming e falta di sierto kosnan den e sanger ku ta pone ku e sanger no por hasi su trabou, ku e sanger no ta transportá sufisiente oksígeno i einan ta awa sa waka. Ok, nos ta mira yunamentu dus ta hopi bon i no ta eksistí, shonnan. No ta eksistí ni un religion riba e mundo aki ku no ta propagá yuna. Pasobra e yuna no solamente bo ta duna e kurpa un chèns di limpiesa etcetera i sana, pero bo ta purifiká bo mente i bo por ta mas spiritual e ora ei. Pero si nos wak e yunamentu, e fasting, e yunamentu ta improve, e ta mehorá e sistema inmunológiko i e ta un ròl masha grandi e yunamentu pasobra ora ku bo hasi yega un sierto kantidat di ora ku bo a yuna, e kurpa humano mes ta bai kuminsá ruim op de boel. Bo ku manera e kurpa humano, e sèlnan ta bai kuminsá funshoná asina ku nan ta bai wak, hepa, ban eliminá e sèlnan ku no ta funshoná debidamente. Dus nan ta yama e kos e autofagie, dus kaminda e auto ku ta na bo mes, bo kurpa mes, e ora ei ta bai ruim op e kurpa, anto p'esei tin onderzoek hasi ku nan ta yama e calorie restriction diet, nan a pone hendenan ku ta riba kanser riba un yuna, anto bo ta ripará ku e grupo ei tabata mehorá mas lihé. Nan tin tambe un ku water restriction diet, ku nan ta hasi un hasta hasi un restrikshon di awa, bo ta keda un par di dia sin bebe awa, pasobra ora bo yuna i ora bo keda sin bebe awa, bo ta aktivá e survival mechanism, e mekanismo di sobrevivensia den e kurpa humano, anto shonnan, na mi hala rosea un rato, e kurpa humano ta traha pa sobrevivi, to survive, overleven. Ja. Sa kon ta bis'é na portugues, sobrevivenciao, pero. No busca mi boca, mi ta comportando mi bon mucha, no lock me out. Ok. Nos nos ta mira ku e yunamentu ta pone ku e kurpa ta bai limpia su mes i asta den kaso di sèlnan maligno ku e kurpa ta bai kuminsá eliminá i ataká e sèlnan ei. Nos ta mira tambe ku e yuna ta improve, ta mehorá e insulina, sensitividat pa insulina. Dus kaminda ku bo a desaroyá insulina resistensi, Ku e kurpa no ta reakshoná riba e insulina debidamente, ora bo yuna, bo ta yuda e kurpa pa e rekuperá. I kòrda bon, esaki ta yuna ta un kos ku 10,000 aña pasá nos no tabata haña tantu kuminda manera nos ta haña awendia. Mi sa si bo ta kòrda Rita, pero ora nos lanta den e kueba ei, no ta tin frishidèr, no ta tin nada. Nada. Nos ta tin ku lanta bai buska kuminda. Nos mester a kana por ta sinku òf dies kilometer promé ku nos haña algu di kome. Esei ta e manera ku nos kurpa ta programá. Nos kurpa no ta programá ku bo ta lanta bai frishidèr i ta kla bo ta haña un kome mesora. Bo ta move, despues bo ta haña algu di kome, anto awor ku ta bin. Ya mi tuma un rosea atrobe. Awe ko ta bin. E kos ta ku ora bo haña algu di kome 10,000 aña pasá, ku nos kurpa ta programá ainda, bo ta haña un kos so di kome. Bo no ta haña un bufèt ku un bufèt ku tal kos, tal kos, tal kos, tal kos, ta un kos so bo ta haña. Anto ki esei ta enserá si nos kòrda ku e pánkreas ta produsí e enzimanan, bo ta fasilitá e trabou di e pánkreas dor ku e mester produsí un enzim so pa dependiente di lokual ku bo kome. Pasobra kòrda bon, kada kos ku bo kome ta tuma un sierto tempu pa e kurpa por digiriele, pa e kurpa por vertere. Pa misa loke e por verter rapidamente, ta misa mester un koma n'e fruta, rapidamente el a vertere. Pero un koma n'e karni ta tuma tres, kuater ora prome pa ku e kurpa a kaba di verter esei. I ta p'esei hende bisa tambe ku e karnivor, animalnan ku ta kome karni so, ta p'esei ora nan kaba di kome, ken ta hasi? Nan ta bai drumi. Pa duna e kurpa un chèns pa e verter, e spijsvertering ku ta eksigi hopi energia. Dus, e komementu pa bin bèk riba dje, atrobe mi ta bisa nos no mester bai aki 10,000 aña pasá, pero tene kuenta, tene bo kumindanan mas simpel posibel. Si bo bai un bufèt, bai kome algu, un fiesta, etcetera, oke, trankilo, ta un bes den tantu dia, no ta un kos ku bo ta hasi tur dia, pero simplifiká. I mi ta kere ku e preisnan ku tur ta bai kosta awendia ta bon pa bo simplifiká bo kumindanan. So kòrda bon. Tur kos ku bo ta bebe tin e kos den. Pasobra mi ta bebe un, ta bai un kaminda mi ta bebe un kòfi ku un juice di watermelon, patia. Mene ku tur e background aki 40 aña, bo sa mi no ta ni pensa ku ta, pero e juice ku mi ta bebe di e watermelon ku ta algo natural, tambe tin suka den. Correcto. Tur e batido ku bo ta haña kumpra na Kòrsou ei. Dus atrobe e kosnan a bira asina un kustumber. Right. I bo mes sa, Rita, el costumbre es mas fuerte que el amor. Asina nan di, ta bo por bisa mi pasobra bo ta mas grandi ku mi. Te? No, mi ka bebe un slokje awa di bisa mi ku mi. Sí, sí, sí. Sí, sí, e costumbre ta mas fuerte que el amor ku nos ta hasi tur kos pa mantené e situashon ku nos ta den e homeostasis. Nos no por ku ku kambionan drástiko etcetera. Esei ta pone ku Dios nos no ta disidí, aunke nos ta mira ku un kos no ta bai, nos ta keda wanta, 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 bla, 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 bla. Te ora e bòm barstu. Dus nos a kustumbrá asina tantu hasi sierto kos ku nos no ta ni ripará mes ora ku nos ta hasi sierto kos ku no ta bon. Dus nos tin ku bai sinta wak nos kustumbernan hopi bon i bo tin ku bai biba un tiki mas konsiente. Ami solamente bisa bo no bai bira fanátiko, bo no ta kome kiko, bo ta bla bla bla, bo ta veganista, bo ta vegan, bo ta blabadan, mi sa ta kiko mas tur tin awendia. Tin keto dieet ku kiko ku tur, ai. Ai, bo ta loko so bo ta bira. P'esei ami ta bis'é nan ora nan bini den promé instante nan bin serka mi mi bis'é nan oke promé stap ta bo ta bai kome mitar di loke bo ta kome te awor aki mitar esei ta promé stap e di dos stap a bisa saka pan afó si pero dòkter ki mi ta kome ora i mainta kiko Mi bisa nan saka pan afó, bo tin shete dia den siman, bo ta laga e pan pa dos dia den siman, ora bo weekend bo bai un kaminda etcetera. Atrobe e kostumbre a kambia nos asina tantu ku nos, bo por imaginá bo ta kome un hamburger sin pan? Bo no por tòg? No, no, no. Exactamente. Hasta nan ta bisa ku e haver tampoko no ta bon. Mi yu ta p'esei, tin ora mi ta bisa bo, tin ora mi sa mas ke kere, tin ora estoy lesa pasobra bo ta haña haver, mi mira mi tambe mira e onderzoek nei ku haver no ta bon, awor awendia tur kaminda bo bai bebe kòfi kapuchino bo ta bo si lechi baka of lechi di kiko, lechi koko, lechi kiko, lechi story boy. Sta inosentemente bo ta kohe bo lechi, bo oats milk keriendo ah bo ta hasiendo algo salu, ah bo ta bibu, bo ta bon. Abo ku ken? Ta ken su plachi bo ta wak ei? No. Otro kos mi kier a bisa, pero mi di mi wantame den. Ok, bon. Bo pober ta kere ku bo ta hasi algo saludable, pero awor ta resulta ke haver tampoko no ta dje bon e mas. Asina ta p'esei mi sa bo, dado momento bon sa kico mas kome, Como ta bisa ora limita gewoon e cosnan cu bo ta come, anto usa cos procesa, no, of evita cos procesa. Sa cu bebe bebe un cappuccino, nan bin cu lechi, ki pone gewoon lechi baca den koe, no cansa mi. Pero atrobe, atrobe, si bo ta lactose intolerant, dus cu bo curpa no por cu lechi, E tin su efecto pasobra tin hende ta bo tin lactose intolerancia bo bisa cu bo ta 100% bo tin hende cu ta djis un tiki so anto esey tambe no ta na bo keho reaccion mesora pero e ta acumula den e curpa beche be beche beche be beche nan tin un cantica asina ah ta André Hazes toch een beetje verliefd te acorda e cantica Si pero esey ta enteramente otro cos Rene. No, ta segun mi ta papia, e konan ta bin bek, bo sa, bo ta tende ko bo ta kòrda sierto kos, no? Bon, ta asina nos, nos mente ta traha, tin ora bo ta dualu kompletamente. Pero ya, awor bo ta haña lechi lactosevrij. Awel, mion kos ta, bo sa bebe kòfi sin suku, sin lechi, kla. E, e no ta bai, René. Exactamente, e no ta bai. Pero atrobe ke costumber. Ay, no. No, ey, René, bo sa no, un koffie ku lechi, no? Ku un pan ku pinda kas bo dope, no? Ey, ta ko di mas simpel, pero ay, hamu esta delicious. Yes. Pero pinda casa yes. ta fet. No, bon, kustumber atrobe, anyway, bo por kuminsá bijvoorbeeld eliminá e kòfi for di suku òf bah'é poko poko òf bai pa honing etcetera. Te ora bo kustumá, pasobra ami a kustumá por ehempel kòfi sin suku, mi hinka lechi si aden, pero kòfi sin suku, bo a bisa ku bo nami un kòfi ku suku mi ta skupié afó. Ta skupié afó, bo mende? Dus No, ami si. kustumber. Ta mei sinkuenta aña mi tin kaba ku mi no ta bebe suku den kòfi mas, dus bo a kustumbrá awor. Ami si ta pone, mi ta pone suku den mi kòfi, su lechi, anto plus Celtic salt. E ta halsa e smak dje kòfi mas tantu. Anto tin mi tin un amiga no ke ta tenta mi ku su cappuccino di, ta kon yama e hòmber ei? Ai ai ai, e artista konosí ei, mi no por kòrda su nòmber awor aki. Nespresso, Nespresso, di e guy. Eso. Sí. Bo mane ke men, pero ya, ami mi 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 Nescafé mi ta masha kontentu kuné. Oplos? Sí. Sí. No, ami ta gusta na di coffee machine mane cierto hende na bin ofrece mi. Ya, e oplos ya, e ta un sistema bieu, pero e ta un, nan ta bisa e coffee nan di machine ta mas mion, etcetera, kiko kiko. Despues bo ta lesa ku den e Nespresso, por ejemplo, ke e kuipje ke ta traha aden tin plastic aden, e plastic bai den coffee, etcetera. Ke No, meta ya, asina no, bo ta no. keda. Sí. Asina bo ta keda. Ah, sí, George Clooney. Ey, tao. Bo, René, bo ta bon na altura. No, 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 nan yeg, nan yeg yama mi asina, p'esei. Ah, anto bo kere sigur. No, mi no kere. Ah, ok, no, ta un, un pregunta mas, si no, ta un No, e simple. persona me, e me sta fuma, e me sta fuma. No, of, of e mester a bai oogarts. Tambe. Ku dos. No, No, mi. pero p'esei, p'esei mi ta kòrd'é, p'esei mi ta kòrd'é. En bèrdat nan a yama mi asina. Ta Ah, skur ja. si, pero ta Mi skur por si, pero. comprendé si, mi por comprendé ta dikon. Nan, nan ir di, ay Dios! Ay sí, mi yu, asina ei. Dus nos a mira e efekto i importansia di yuna pa duna e pankreas un alivio. Awor, bo no tin mester bai yuna kuarenta dia, bo no tin mester yuna un siman, pero bo a bisa bo yuna un dia pa siman. Ya kaba bo ta yuda mantené e kurpa, bo ta dun'é un, ya, un fase pa e por sana e mes. Máksimo ku bo por hasi mes, bo bisa bo por bai tres dia, tres dia water fast. Bo ta tres dia bo ta bebe awa so. E ta, e ta, e ta dje hopi ei, pero atrobe. Pero por ta, por ta e promé dia ya kaba bo ta haña doló di kabes, anto ki bo ta hasi? Bon, esei tin un otro motibu ora i tambe en bèrdat tin hende ku ta haña doló di kabes i misnan ora bebe un kòfi. E por yuda pa e doló di kabes, pasobra ta sosodé mas ku ora hende bai yuna ku den promé instante nan ta haña doló di kabes si. I tambe ora bo ta yuna no kibr'é manera ami hasi poko di den ayuno mi a haña hamber a dal mi suka bama bama riba chukulati ku ku karamèl etcetera. Awa sawaka. Pasobra den e fase ei e kurpa ta net den un fase ku bo ta eliminando, ku bo ta sanando, etcetera. Entonces si bo dale komo bisa kos robes, e ta reakshoná mesora apesar di ku bo no ta reakshoná riba e supstansianan ei, e por sosodé. Ah, si yuna. Dus. Pero awor René, mane bo ta bisa kuenta e yuna, no? E yunamentu bo no tin hou rekening ku e edat i e peso di e persona? Bo por yuna diferente manera, tin hopi método di yuna en bèrdat. Bo tin ku hou rekening ku sierto kos, si un hende tin peso etcetera, suku, misa kiko mas. Bo por kuminsá yuna así ku mi ta kita un kuminda so. Pone pero tin hende en bèrdat manera bo ta bisa nan suku ta baha mesora i nan mester kome na ora pasobra nan glucose, nan bloedsuiker ta baha. Entonces esei ta pone ku e ta na bo dolor di kabes, ta pone bo haña atake, temblamentu, ke tipo di kos. Entonces tòg ta importante pa bo den un kaso asina laga nos hasi a fásil. Mihor bo konsultá ku un hende ku al kaso sa di kiko se trata. Manera dus esei ta e e mion kopa pa hasi ora ku bo bai reinventá wiel di nobo. Sí, nos tabata papiando di kosnan pa pa yuda e pankreas. Nos a kòrda bon e pankreas ki no. Aki E na ta manera afektá. Alblief? Sorry René, aki na na Roxanne ta bisa intermittent fasting. Intermittent fasting, si esei mes mi ke men, bo ta hasi intermittent, intermittent ke men ku bo ta interumpiele, bo no ta hasi un fasting kontinu. Esei ta mas bien ora ku bo kuminsá ku e intermittent, dus salta un kuminda, por ehempel ta intermittent fasting, i bo ta rèk e poko poko bai un sierto kantidat di ora. E mínimo ku bo mester yega ta dieseis ora entre e último kuminda djawe i e promé kuminda di mañan. Dus esei ta un bon promedio kaba. Ok, pero manera um, René Ana ta bisa, no, si um, bo ta bai riba un die, um, un, un ayuno di, di awa so, bo mester tin pochi a la minuut pa bo bai toilet. I kere mi, ora bo ta den auto, zover tur kos ta moderno den auto behalve wc. Yes. Bon, ta kon bo tene kuenta ku ne ora mi a bisa manera e dianan ki ku ta dia di Pasku ku bo ta tin mester bai Seú, bai Wapa, bai Wana, bo por a tene e dianan ki. I bo tin ku traha sierto kos pa poko dia, pasobra un dado momento nos bo tin ku bai hou rekening si en bèrdat bo ta un hende ku ta haña bo ta bai bo tin ku uriná mas frekuente, bo tin ku tene kuenta ke kos ei etsetera ora bo ta tene e tipo di yunanan aki. Entonces ora bo no ta hasié tres dia, bo ta hasié mitar dia so òf algu, òf bo ta hasié di sòpi so, òf depende di kone, òf bèrdura so, òf fruta so, unda tin diferente método ku bo por usa pa. pa yuda e sistema. Awor tin un sierto manera ku bo bai kome pa yuda e pankreas i esei ta eiwitrijk eten. Ki karaho ta eiwitrijk eten hoor yu? Kome webo henter dia. Bo tin un tami di. Min ke men pas ei. Mi, min ke men pas ei. Mi ke men webu, no esaki. Ma kere, ma kere, pasobra mi a kòrda e kantika di Ataniro. Esaki. Sin webo no tin fiesta. Sin webo no tin fiesta. Awel, bo por pone. Dus si eiwitrijk, eiwitrijke voeding, dus kuminda riko na proteïna i ban bisa mas bien plantaardige eiwitten. Ki ta plantaardige eiwitten? Ora ta sierto berdura ku ta kontené proteïna manera nechinan, manera koko bo kome awor bo ta gusta ku kòfi den na kas. Sí. Dus e ta kontené e notennan ku tin eiwitten aden. Evitá in ieder geval si kosnan asá, frituur, vetrijke maaltijd, dus di ku ta hasá, no vetrijke manera un karni ku un pida vèt, pero mas bien vèt, ban bisa batata hasá den vèt etcetera. Kono ku bo frituur den e kona ei. Ja. Dus e kome mas tantu plantaardig eiwit, dus noot, nootjes, berdura, ke tipo di kona ei, ku tambe ta un forma pa yuda e pankreas eliminá i sostené i evitá dus Ko ta yama onverzadigde vetten. Eseinan ta bon. Esei bo ta haña den piská, manera den salmou, den haring, etsetera. Olie, e zeta di olijfi. Avokado. Koko. Ta ku nan awendia masha kos tin tiene tin zeta di koko ku nan ta hasa den. E tur kos tin awendia, pero en bèrdat nan ta porta prijzig. Awor Rene, bo ta papia di nechi. Kua nechi bo ta rekomendá ku bo ta bisa ta mas saludable? Pasobra tin hopi nechi, manera ami di loke ami a tende, manera walnoten ta bon pa bo serebro. Ta p'esei e tin e vorm di bo cerebronan di, pero e ban bisa si bo ke bai ayuno pa bo come nechi, kua di nan bo ta recomenda? Den mi lo cuminsa cu walnoten en berdad cu ta un hopi bon pa esun mas miyon pa hende come. Bo tin tambe amandel, amandel pasa un nier Tambe lo ta bon, pasobra tin un kos den e medisina natural ta bisa dus si algo ta parese un parse un organo e tin efekto riba e organo. Pone manera e amandel bo ta bisa parse e serebro, dus e traha riba e hersenen. Pero atrobe, hou het simpel, no kome nechinan bruá tambe, kome gewoon e amandelnoten òf walnoten. Anto bo bisa bo por zoet e smaak un tiki ku e koko ku bo a menshoná ki rato ei, dadel. Sí. I rasenchi. Ah ya. Sí, ta sòrg pa bo bo bloedsuiker keda haltu. Dus bo bisa un hende no por ku yunamentu en general, tambe e por usa tussendoor rasenchi i dadel. Te ora e kurpa bin kustumá ku e ta duna mas e insulina resistensia baha mas bien, anto asta pa trato di diabetico tipo dos cu ta tratable den cierto sentido, pasobra ora bo cuminsa usa remedi e curpa mes poco poco ta bay stop di funciona. Mi ta kere nos ta bay cuminsa Rene n'e preguntanan, pasobra ya nos tin un ora caba prome cu bo rabia cu mi atrobe. Nos ta kuminsá djabou bai ariba. Akinanan Nair ta bisa si bo tin pankreas insufisiensi dor di gastric bypass, kiko bo por hasi pa yuda esaki na un manera natural? Sí, gastric bypass ta ora ku nan ta kambia e sistema digestivo i nan ta kambia e kaminda di e kuminda, dus nan por saka un pita di e stoma òf un pita di e tripa etcetera. Dus ora bo tin gas, basa un gastric bypass ta bon pa tuma digestive enzymes, dus enzymen, e supstansianan ku ta yuda e proseso di digestion i e Beneficio di un gastric bypass ta cu no ki bo bira bo por come hopi mas, bo tin cu come tiki. Anto e nan ta bin importante pa bo siña controla, maneha e gana pasobra bo mester echt hou bo aan de regels y come tiki. Anto bo un cos cu ta yuda bo kesey ta e digestive enzymes cu ta yuda e proceso di digestion. Un otro cos cu bo por yuda e Ora bo hasi gastric bypass y tambe si bo no hasi gastric bypass mes tambe ta pre y probiotica pa zorg pa e darmflora keda bon. Ta kere esei anto esun mas importante anto e hecho ta keda loke bo tin basta come tiki. Anto eigenlijk nos ta ripara cu ora e gastric bypass ta un cos cu eigenlijk tur hende tin cu hasi. Come menos, bo tin pa bo si bo ke yuda bo pancreas usa digestive enzymes I pa e tripa bo ta usa pre i probiotica e ora ei, etcetera. Pa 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 evita problema ku e pancreas bo tin ku tambe zorg pa bo come menos producto rafina, ok. Producto rafina bo ta mira nan pepernoten, speculaas, tur tipicamente productonan rafina i ku ta contene suku. Dus bo tin ku baha man na tur eseinan di modo di hasi. De zoetigheid i suku en general. Pero, pero René, m'a comprende cu ora bo haci un uh, gastric bypass, eh, manera um, cierto vitamina cu costa tanto bal bo tuma nan pasobra bo curpa no ta absorbe nan, no ta tuma nan. E ta, manera la drenta la sali, practicamente. P'esei gastric bypass ta importante. Bo tin ku loke un defisiensia ke nan por haña ta beetjes dos, dus bo tin ku tuma e beetjes dos òf na angua òf na zuigtablet, un tablet ku bo ta kòbra i chupa pa kambia e absorbashon dus ke ta bai via otro sistema. Un manera otro mas ku bo ke hasi ora bo hasi gastric bypass ku bo vitamina i mineralnan ta tuma nan den forma di likido. Esei tambe ta bai yuda e proseso ei, pasobra en bèrdat ora bo kambia, bo hasi un kambio den e sistema digestivo, e ta e tin konsekuensia p'esei. Pero nan tin, segun mi, ora e nan hasi gastric bypass, mi sa na Rotterdam òf ta unda si, tin un klínika ke nan ta haña sierto vitamina ku konan ku nan tin ku usa spesial ku nan a traha pa hende ku a hasi un gastric bypass. Pero en general bo a bisa ku no por tuma e manera tuma otronan, dus ami ta bisa en general tum'e na likido ta un kos ku ta bai yuda, anto vooral e beetjes dos bai over pa zuigtablet, pasobra beetjes dos ta e stoma tin ku zòrg dor di produkshon di intrinsic factor, un supstansia, pa e wòrdu absorbá. Dus esei ta ora e gastric bypass. Aki na Aki na Nair ta bisa calcium ku D3. Ke pasa ku nan? Ja. Calcium ku D3, si. Si. Bon, ja, calcium ku D3 ta, calcium ta depende atrobe di e absorbashon, kon esei ta bai. D3 ta un vet oplosbare vitamina, dus tambe ta bira fastioso. Pa. Pero bo tin ku us'é tòg si e D3 lo mi konsehá pa us'é de todos modos, anto e calcium si bo pañ'é na un forma den un líkido òf forma di un shake lo e yuda mas ku e apsorbashon. Ok. Awor, René, e pregunta aki di Servani, kua remedi ta bon pa esei? Pa kiko? Pa Pankreas? Sí, pankreas. Bon, remedi, no por dje pasobra ora bo usa remedi, bo ta bai hasi algu ku e kurpa mes ta stòp di hasi. Loke ta remedi, ban bisa natural ku bo por usa pa e pankreas, bo tin ku pone pensa riba digestive enzymes ta unu, kurkuma tambe ta yuda, omega tres, dikon kurkuma i omega tres? Pasobra esei nan ta rem ontstekingen. Dus nan ta anti-inflamatorio. Si kurkuma, D3, ah sorry, kurkuma, omega 3 ta esunnan e mas importante pa para inflamashon. Pa e pankreas nos ta papiando no di gastric bypass. Dus pa e pankreas en general bo tin digestive enzymes, bo tin chromium, bo tin vanadium ku ta yuda e absorbashon i regulashon di e suku. Asina e minsa si tin mas presente esun mi ta kòrda su mi kabes. Ok. Awor René, bai yegi menshoná hopi bia, awor ku mi ta bai den un otro hanchi, bai yegi menshoná hendenan ku tin problema ku pankreas pasobra tin un problema ku nan mama. Kon kon awor abo ta saka afó ku en bèrdat ta e komementu ta e problema òf ta bai mas dip enkuantro yu ku mama? Tur órgano tin un karakter i un emoshon, serie di emoshonnan ku ta traha riba dje. Dus esei ta den akupuntura. Den sistema di akupuntura bo tin esei. Dus e pankreas ta tera ku ta e mama, e moeder. Dus e pankreas tin un voedende waarde, want e pankreas tin di haber e ora ku liefde, amor, i espesialmente ku eigen liefde, amor propio. Por ehempel, si bo wak bon ora bo na e suku ta diabetiko, kiko ta suku? Bo por mira suku komo amor. Awor e hopi bia e problema emoshonal ku ta surgi a base di esei por a kuminsá hopi trempan. Ban bisa por ehemplo un hende ta na estado anto e no ke e yu, e ta un ongewenste kind. Dus bo por bira links, bo por bira rèks, pero ora un mama ta karga un sierto sentimento asina ei, e ta afektá e kriatura ku e ta karga kuné. Pasobra emoshon, bon, tur kos ta energia. E kos ta ora bo papia di wifi, tur hende ta komprende ku energia ta kos. Pero ora bo papia ku emoshon ta energia, ku kurpa ta energia, tur hende ta bisa no ta koe kèns. Pero tur hende ta kere den wifi. Mira kon nos mester tene e programa aki abo na Hulanda, ami akinan. Sí. Dus emoshon tambe ta enserá un sierto vibrashon. Anto e vibrashon ei ta afektá e yu ei, vooral ta den kresementu, den un proseso di krese, e ta influensiá e proseso di kresementu. Anto e ora ei kòrda bon, un ongewenst kind no ta haña e kariño, e no ta sintié tampoko kerí. Dus kiko ta pasa? Pa rest di su bida, e no sa kisas tampoko pasobra ta algu inkonsiente, pa rest di su bida e por hañ'é ta buska e amor ei sin komprondé ku ta esei e ta buska. Right. Dus anto un dado momento pa bo deal ku e tipo di kos ei, bon, un sistema ku bo usa kuné ta deal kuné ta hipnose. Awor bini ta spanta ora nan tene e palabra hipnose, pero hipnose no ta nada mas ku bo ta hinka e hende den un estado ku e hende kier ku e por aksesá mihó su memorianan i kosnan ku el a pasa den. That's it. Un ta pa bo kore rònt, bula rònt manera un galiña hasi sonido straño, nada dje konan ei. Dus ta simplemente pa bo bai einan bèk kaminda ku ta tin un problema anto bo yuda pa kambia e manera ku bo ta mir'el i pa bo komprondé. Pasobra asina bo komprondé algu ya kaba E kos ta kambia. Ya ka bo ta en un forma di empatia dor ku bo ta komprondé kiko e persona a pasa den. Dus esei ta un for di terapia, dus emotionele terapie, of bo ta cambia e manera ku bo ta mira e problema i manera ku bo ta bai om kuné. Right. Yeah. Okay. Okay. René, bo ta kier agregá algu mas? Atrobe, loke mi ke agregá tur siman, kòrda, nos ta hari, nos ta grita, nos ta yora, nos ta tira de bes en kuando entre ku e kustumber ta mas fuerte ke el amor, pero realisá ku nos tin hopi ku ke bo ta hari atrobe, ta kos serio mi ta papia. Nos tin ku. Mi hari, mi mi hari ku yora. Esei ta bèrdat, esei ta bèrdat, bo tin rason. Pero nos tin ku kòrda ku nos tin asina tantu kustumber ku nos no ta konsiente di nan. Anthony Robbins a bisa un bia, First you create your habits, then your habits create you. Dus promé bo ta krea bo hábitonan, bo kustumbernan, i despues bo kustumbernan ta bai determiná ken bo ta i kon bo ta reakshoná riba sierto kos, sin ku bo sa òf realisá ku ta esei ta pone ku bo ta aktua awe manera bo ta aktua. Oke, dus esei ta e mensahe ku mi ke terminá kuné, e konsientisashon ei. Siña tambe pa wak bo mes for di un distansia, bo a bisa hasi manera bo ta sali afe bo mes, unda bo ta mira bo mesun aktitutnan. Mi mes tambe sa hasié, mi sa ki ora mi ta hasi otro kos malu. E no ke men ku mi ta reakshoná kon mi ta bai kambi'é mesora, pero mi sa si. Dus mi no por bisa despues, ya, e kon ta bisa na aleman, ich habe niet gewusst. Bo sa. Bo manera, dus no tin èksküs, no usa èksküs, tuma responsabilidat pa bo aktonan, pa ferfelu ku e ta, pa ferfelu ku e por ta. I kòrda ku no kastigá bo mes si. No, stima bo mes. Manera bo ta stima bo próhimo, anto asina bo tin bo próhimo ku bo tin rabia riba un hende, ku bo tin kiko, ku bo no ta gun un hende nada, bo vibrashon ku bo ta vibra aden no ta bon, anto esei ta afektá bo. Ja. René, m'a pone bo number di telefòn den pantaya. Shownan René tin. Bo a puntra mi, bo a puntra mi, bo ta duna mi number atrobe sin puntra mi. Esaki ta e number di telefòn públiko, mi pone esun privat ku bo a duna mi. Ah, bo tene tambe? Sí, no. Ok. No, e number ki en bèrdat ta un number mi ta bisa nan preferibel dan app. Anto ora despues nos por tuma kontakto pa e kalke e kos ku tin pasobra awendia tambe mi por hasi un stem òf un análisis a base di bo stem. Dus nos a mira ku tur kos ta vibrashon, dus e forma ku un hende ta papia, zonido ku e ta hasi tambe ta un forma di vibrashon. Anto a base di esei bo por diagnostiká sierto kos. Pasobra mi ta kòrda awe nos a kuminsá ku e programa, bo di ku mi bo kara ta tal manera, anto ya kaba einan bo ta mira ku tin sierto kos ku ta pasando hende su bida. Bisa nan ayer no, ta djadumingu awe. No, awe no ta djadumingu, no? No, ta djaluna. Bon siman. Bon, ok, ok, ok. Awel. Dus, un bon di escapatoria, René. No, pero shownan, um, loke René ta bisa, ku via di bo stem, um, e sistema ta analisá kiko ta pasando ku bo kurpa, ta kos ku ami tambe a hasi, m'a keda satisfecho ku e resultado. En prinsipio m'a keda di shòk. Laat mi bisa asina, ke men bij deze shownan traha afspraak ku René, bosnan tin e number. Guarda, esei no ta pa bai bebe nun biña ni uit eten, paso René ta manda tur hende bai yuna. Dus, bai bebe awa so, e ta na bo botri awa. Dus, no, e ta kos serio, e ta bale la pena pa bo hasiele, anto pa bo sa kiko ta kiko, unda unda bo ta pará i kon kiko bo tin ku hasi. Aki Nana Nair ta puntra kuantu pa konsulta i kon nos por pag'é for di NL. Bon pregunta Nair, importante. Pasobra meneer René Martina lógikamente kòrda ta René Martina i no San Nicolas. Sí, bon, e konsulta ta varia, depende tin ora hende tin un pregunta simpel etcetera ku bo por laga bai tin ora nan bo di papia mes. Pero en general mi si bo ke e análisis aki di e stem bo tin ku konta e ta tuma tòg un esfuerso pa sinta interpretá e kosnan. Tuma mi kasi un ora, dus bo tin ku pensa e konsulta bal shen sinkuenta euro ku ta rasonabel. Abi? Shen sinkuenta euro of florin? Euro, euro. Ok. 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 Anto ku bo ta penshonado? Ami ta penshonado ainda, pero mi ke mi ta puntra. Mi ta pensa algo eventueel pa nan despues, pasobra aki na Kòrsou si mi tin prijs pa penshonado. Ja. I na Aruba tambe. Ok, ok. No, awel, um, ok, ok. Dus, um, ja. Pero reta kon e hende ta hasi paga? Bon, mi ta dun'é un number ke por transfer of aki of e ta un number ayanan ku nan por hasi. Ke mi poi un teki of un toki, un tiktoki? No, tiktoki ta un teki, teki. TikTok, toki toki ta otro kos. Ah, ja, ok. Awor na, Nair ta puntra, no tin tarif spesial pa hendenan di 50 plus? Bisa Nair, no? Bisa Nair, no? No ta tur kos bo por bespreek publikamente. No, e ora ta sta vast. Bo comprende Nair su tak Táctica anto. No. Awor, René, eh, pa otro siman, dia 28, ta 28 toch? Yes. Ehm, bo tei, bo tei, sí. Sí, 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 sí. Djaweps mi ta bula, dus 28 mi tei. E uitzending ta for Aruba e ora ei. Ok, awo um, kiko e tema ta bai ta, René? Eh, bon, na pidi, na pidi un hende pui pa schildklier, na mi sa si ta Naira puntra pa pancreas despues, despues ta tin bringamento. Um, kada kon nos papia riba um, emoties, e relashon ku e órganonan, e emosiesnan, ki tipo di konflikto interno un hende por tin sin ke sa, e efekto di ban bisa, ban bisa bo mes no tin un konflikto, pero bo mayornan ta tin un konflikto, òf bo abuelonan ta tin un konflikto, pasobra asta kosnan ku ta den nos liña tin ora por afektá bo. Ok, nos por bini kesei otro siman. Anto un kos si ku mi tambe ku mi kier a bini ku nele ta un tema atrobe ku hopi bia nos hendenan no ta papia anto foral nos hende hòmbernan manera ya nan yega na sierto sierto edat ya ya e ta bira diesdos or mas e ta keda mitar di shete anto rei kiko e kos si ta hasi ku hende hòmber. Yes. Awor esei ta en berdad ta un kos pasobra si en berdad bo ta mentalmente no prepará, si bo ta tin un problema ku bo ego, ku bo self esteem e ta bira mas grandi. Dus ora bo yega asina leu bo mester zòrg pa bo ta pará bon na bo sapato pa bo sa realisá ke kos ei kisas ta ménos importante òf bo tin ku bai usa otro táktika. Ja, sí, pasobra por ta bo ta yega. Bo por bai, bo tin kaminda pa bo bai Roma, tin kaminda pa bo bai Istanbul. O Santana. Asina e yu. Sí, pero esei tambe ta un kos nos pone meimei otro siman djaluna. E ta algu, e ta algu hopi aktual, sí. Sí, pasobra mi ta puntra mi mes a vooral ora ku ban bisa ku bo ta kasá, bo tin bo pareha ku ke se yo, anto kon Kon e relashon ta sigui e momento ei? Anto tin ora bo ta haña mas leu ku bo ta haña, ya, penis ta morto morto, anto nan ta kana kana ku un poyito yòn yòn. Ta kon e koi ta bai, Rene? Nan ta poyito keller. Awor, kon nan ta. Esei ora depende, tin ora pasobra hende homber e testosteron, e organo, e hormona masculino ta un rol hopi grandi, anto por ta tin ora di tuma otro hende etcetera, bo ta un testosteron boost un rato, pero su tempo bo tin chance ta bolbe kai bek. I E tin tambe di haber ku mencionadamente e kustumber. I e kos ta bai un ròl, pero e faktor ku ta un ròl akinan ta e testosteron por un ròl. Ja. Ja, dus no, ke men ta p'esei mes mi di ja, m'a mira, m'a mira un programa anto mi di wou, abo ta e e e parti psikologiko tambe anto mi di lo ta bon pa trese esaki den programa kon hende hòmbernan ta deal ku un un situashon asina. Manera Nair ta bisa e sugar daddynan ku ya, awor sugar daddy e por tin sèn pero por ta tin e daddynan ku no tin nada. Anto ta kon nan ta hasi? Bon, manera ke men, ok. Reino, bonochi. Dus, Reino, otro siman nos ta ban papia ora ku penis a muri. Sorry, mei. El a bira mitar di shete, anto ku ora e ta kon, kon ta hasi ku e emoshonnan. Kon manera kon e hende hòmber ta enfrentá e, eigenlijk ta un fase nobo den su bida. Korekto, meskos ku menopausa bo tin tambe en bèrdat etsetera ku eigenlijk e hende hòmber tambe mester prepar'é pa ora su pareha ta bai den menopausa etsetera ku e mester komprendé kiko ta pasando. Pasobra hopi bia bo ta haña ku den menopausa tin ora síntoma no ta konosí, e hende hòmber ta kere un kos pa otro i tin bastante separashon ku ta tuma lugá den e periodo di menopausa ei. Sí, i ta p'esei nan ta bai bira puitu keler, pasobra nan ta bai buska un koyon aya banda nan ku sí ta duna nan. No? Depende kon bo wak, depende kon bo wak, etcetera. Tin di haber tambe ku bo desaroyo komo ser, komo ser, komo ser humano, etcetera. E balornan ku bo tin, e kos ei tambe ta un ròl. Kos ta un ròl. Sigur, sigur. Sigur, sigur. Pero esei ta bira pa otro siman, Shona. Yes. Nene, kiko bo kier a bisa nos hendenan? Bo a bisa nan gaba. Bo a bisa nan gaba. Konsientisashon, konsientisashon, bira konsiente di bo kustumbernan i kon bo ta reakshoná. Anto, durf wak bo mes den spil. Durf wak bo mes den spil. So ta fastioso tin ora, pero nos tambe wak nos mes i durf di bisa bo sa, shit, tal kos mi no ta hasi bon. Mi por cambi'é, laga mi purba cuminsa cambi'é. Si bo cuminsa cambi'é mesora si of no, pero at least bo ta consciente, anto bo por ser mas cauteloso. Bo a misa si bo ta usa cierto palabra cu bo pareha, Sí. Osea, ta bon pa bo bira consciente nan, pasobra un palabra por hurt un hende, pasobra bo ta bisa e palabra awor aki, pero bo a misa 30 aña despues, ainda hende ta corda e palabra cu bo a bisa 30 aña pasa. Correcto. Wanneer nos simplemente nos bira consciente di e palabranan, idioma cu nos ta usa pa, ya, pasobra un palabra por hurt hende masha mes. Awel si, hopi bia mi ta bisa, mihó mi keda ketu pasobra bo loke bo papia ta manifestá den universo, anto e ta keda pa semper. Tambe tin, pasobra esei tambe esei no papia dje mes ku bo tin aspekto unda bo ta hurt e hende pero loke bo ta usa hopi bo ta yama pa bo mes bek tambe. Pero si, ta algo pa hasi ora otro siman ora. Awel bon. Rene, mi kier a yama bo danki un bia mas. Awenochi mi ta kere pa tur hende ku ta ei presente i pa esnan ku lo wak despues lo nan sigur sigur lo bira konsiente un tiki mas kon nos kurpa ta funshoná, kon pankreas ta un wega ku nos, ke men awor aki nos sa e ora ei kon di pak an pankreas pa reino alvleesklier, esei ta na hulandes, dus pa nos sa e ora ei kiko nos tin ku hasi i manera bosnan por a mira m'a pone number di telefòn di Rene den den comments si bosnan ke hasiele un pregunta òf un konsulta òf via e sistema di bo stem pasobra bo stem ta vibrashon e ta anto tuma kontakto ku Rene traha bo afsprak anto e ora ei ya. Laga mi sa como sta hañ'é. Mi ta sha nieuwsgierig. Bo mes sa, mi ta manera Rudy Plata, mi ke sa, mi ke sa. Mane Bo sa, bo sa cu ta mi primo, no? Serio? Anto bo sa cu mi conoce Daisy Ray Hoy masha bon mes. Dushi hende. Sí. Dushi hende. Mi ta dokter. Primo, tanto primo, ta Yuti Betty. Correcto, correcto. Dushi hende, masha dushi hende mes. Yep. Sí. No, sigur sigur. Wel, shownan, otro siman ta bira un tema ku eigenlijk ta un kibramento di tabú, pero bou di nos hende hòmbernan. Dus, tuma nota, djaluna anochi, mitar di ocho ora di Hulanda, mitar di dos òf ta mitar di tres di bosnan, René? Mitar di dos, mitar di dos. Mitar di dos ora di Kòrsou, Aruba, Boneiru, sintonisá Dòkter René Martina, anto asina pa nos bira mas konsiente i siña konosé nos kurpa i siña spar nos salú. Nos ta na tempu, ounke ta den rekta final. Pasa un bon siman. René, danki, mis amoresnan. Love you guys. Te otro, otro siman. Djaluna ku Dios su poder. Bo tambe ta den, bo tende, René? Sí, sí, sí. Pensé por mira con keto, ma keda un manera silenciado, ma keda sorprendí. Pero thanks, ta un placer pa ta back anto haciendo programa aki ta contribuí tambe seco cosa que mi mes tambe ta pensá, bo ta bira consciente atrobe, bo ta recordá cierto cosa atrobe. Bo ne como ne pancreasnan, asina ki mes mi ta haña, mi mes ta haña cu e tabata, no tabata haña suficiente atencion. Dor cu e síntomanan ta confundiente cu otro órgano. Sí. Shownan, solamente mi kier a pidi bosnan no lubida, no lubida comparti e programa djawe-nochi, anto um, volg nos Pika Pika Talk Show. Bon, te otro Bueno. siman cu Dios su poder. Doei doei. Ay, ay, ay.